Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Guai, tuni zingsang cidam tuni sun in ah ka lungsim sung khat ah a om mahmah pen Jesu khephungah cih khat ka lungsim ah om hi. Jesu khephungah cih tawh tuni zingsang hun i lak ding ut hang. Lungdamna Johan a lian 11na sungah Lazarus nuntakna, Lazarus te innkuan, Mary te innkuan, Martha te innkuan tungtang a buaina a tuah uh ciang in ah, a lian 11 a neu 32na, Lungdamna Johan a lian 11 a neu 32na tang khat khawng, Lai Siangtho tang khat khawng sim in ah, tua tawh tuni sun thu gen leng ut ing. In Jesu omna munah ci, Mary tungin ci, amah a muh ciangin ama khe mai-ah bok a, Topa aw, nang hong om hi lecin ka u si het lo ding hi, ci-in a kap hi ci. Topa, nang om hi lecin ka u si het lo ding hi. Jesu khephungah. Guai, Bethany khua Mary te, Martha te innkuan a bel Jesu tung nuam den. Jerusalem a pai ta le Jerusalem a giak loin kileh kikin Martha, Mary te innkuan ah nungzui 12te le amah tawh mi pasal tingteng mi 13 tungin ah, tui le bang haksatna kikal ah hihte unau in ah nungzui 12 le Jesu a dingin ah tui tawisak denin kisilsak den uh a, buai mahmah ta leh Mary va pai in Jesu khe bulah Jesu i thugen ngai in ah na na om den a, Martha in ah ahih leh bel nungzuite le Jesu te a dingin ah na semin a om laitakin a heh suakin, Sia aw, bangbang hi ta leh ka sanggamnu hong sawl inla, ka nasep hong huh theih nadingin ah hong sawl in, a cih leh Jesu in ah, Martha, Martha, nang bel nasep tawh na gim lua. Hih nu na hih leh bel na manpha mahmah mu khin. Thu ngai ahih manin ama nasep kikhawlsak lo ding hi. Bang hangah Jesu pen a nungzuite tawh Martha te inn ah tung nuam den? Bang hangah Jerusalem zong giahna ding tampi tak om ta se leh, khawlna ding mun tampi tak om ta se leh, bang dia hih a nu min a kilo lo, a pa min a kilo het lo unau thumte inn ah Jesu bang dia tung nuam? Nu le pa, sanggam u le naute, tuni sunin maw, Jesu tun nopna mun bel a thu ngaite kiangah tung nuam hi ei. Amah a itte inn ah tung nuam den hi ei. Amah a pahtak mite tawh tung nuam den in, amah kiangah thupha a bawl mite tungah Jesu tung nuam den hi ei. Bang dia i pawlpi ah mi hong pai nuam den? Bang dia i pawlpi ah mi lungdamna thu gen nuam den? Bang dia i pawlpi ah nisimin mi kibehlap den? A hang khat om mawk hi. Guai, gospel te hong pai nop nawn kei leh a hang om mawk a, gospel te hong pai hong giahgiah leh zong a hang om mawk hi. Tua ahih manin Martha te innkuan sungah Jesu le nungzuite pen hang nei loin tung ngei lo mawk hi. Tua laitak Judah gam sungah amau kiangah tui hamsa mahmah in, tui pen suang lak ahih manin ah, hih unau teng thum in ah mi 12, 13te a ding nek le dawn bawl in, tua bek tham loin ah kisilna ding bawlsak in, nisim in ah tua bangin ah hih mi 13te zin na na do uh hi. Jesu tungtung napi in, Jesu a om napi in hih innkuante tungah buaina lianpi khat hong tung hi maw? Jesu ta min khawl den napi in, nungzuite tawh kisilin an nei tui dawn khawm den napi in, hih inn sungah sihna hong tung mawk hi. Lazar a sih zawh lah ni li pha khin, va pai a Jesu ko leh lah awlmawh lo. Guai, thu lamdangpi khat hi ei, Jesu vai pen. A tuntunna sun le zan a an nekna, zingtang ni ta ei hi leng phunphun dih veng maw? Zan mah hong tung a, an hong ne a, mi 13 bang pha tui tawisak den kei. A kisilna duh, a nek duh bawlsak den. Tun ka sanggampa uh si, tu dong samsam ta leng lah hong tung thei lo, bang hi mawk hiam, phun kei dih hi hang ei. Ei mi bel phun hat phadiak i cia Israel mite mah bangin ah gamdaina munah hong phunphun vua le ni khat kisot to. Khat hong phun leuleu ni khat kisot to. Kum 40 tak bei hi vaw. Ni 40 khawng pai nading munah Pasian in bel phunphun deih lo hi ei guai. Ei hin mi hin kiphun kha zel e. Ei ngaihsutna hi Lazar te unau teng pen zong phun kha mai ding. Jesu pen om hi thialel ni li pha khin ta leh. Judah mite adingin ni li i cih pen hin kik nading thu om nawn lo ahih manin ah Mary le Martha te pen tua hun ciang Jesu hong pai ci a theih ciang Martha va tai vingveng hi. Martha va tai ciang Martha i thu peuhmah don lo hi. Mary koi a om hiam va sam in ci hi mawk hi ei guai. Pasian thu ngai leng maw minung deih mahmah hi ei. Jesu thu ngai ngai leng hong it mahmah lel mawk hi ei. Martha kiangah nang om lecin ka sanggampa uh si lo ding ta a gengen le, e, na sanggampa uh a si lo hong thokik ding hi ci. Hi mah ei Topa ni tawp ni ciang thokik ding cih bel thei ung a ci leh na up leh Pasian vangliatna na ngah ding hi ci hi mawk ahih cianga. A tua kikal le Martha, Martha a kiho lai Mary koi a om hiam? Inn ah mi tampi takte tawh khawlkhawm uh. Lungzuang khuangai ah om a om lai ciang Mary, Mary aw nang siapa nung sam hi ci. Guai ken hih kammal thupi sa hi ngei. Mary kan mawk ahih cianga Jesu in ah Mary, Mary aw, Mary koi a om hiam ci-in kan in. Mary zong va pai in mual ah khuanawl ah Jesu a muh phet lel ah a nuai ah boksuk in Topa nang om hi lecin ka u si lo ding. Ka sanggampa si lo ding hi. Nang om lo nei man si hi. Jesu in a mipi a muh ciang, hihte itna a muh ciang, hihte khitui luanna a muh ciang, Jesu zong kap hi ci-in kigen a mipite in Lazarus it mahmah hi cih pen mipite i dinmun a a muhkhiat uh na na hi maw? Tua ciang Jesu in Lazar pen it cih taka it hi cihna hi mawk hi. Guai hih thu i gen toh nadingin ah tuni-in ah Jesu khephungah hong bok mawk ahih ciang Mary in a lungkhamna khempeuh Topa nang om hi lecin, Sia aw nang om hi lecin, Topa aw nang hi a om hi le ka inn vuah om hi lecin ka sanggampa uh si lo ding. Jesu khephungah bok in ah bangteng tam lawh ding bel cih thei kha. I Lai Siangtho in zong gen khol kei. Ahi hang Topa nang om hi lecin nang hih ka sanggampa peuhmah uh si lo ding hi cih pen a pulak hi. Pasian in ah Nineveh khua it lua ahih manin ah Jonah pen lungdamna thugen dia va pai hi va. Jonah pen lungdamna thugen dia va pai ciang Jonah in ah thu mang lo. A hang bang hiam cih leh Lai Siangtho siam pawlkhatte a gen ciang Jonah hih Nineveh khuamite le Jonah a kilem loin zong hamsiat phial hi. Lungdamna thugen ding piangthak ding cih peuhmah pen ama i ngaihsut zong hi thei lo hi a cih pawlkhat zong om. Minam tuamtuak zong hi mai na ve. Muhdahna muna teng uh ahih manin ah. Ahi zongin ah Jonah sawl teitei mah Jonah pen Nineveh khua pai ding pai lo Tarsis lamah taisuk ahih manin Topa in a nung pan zui pah. Guai tuni maw Pasian cih khat i man kei leh Topa in hong sa tekek thei hi ei. A nung pan zui pah ahih ciangah Jonah tembaw tungah ama hangin tembaw a tuang khempeuh buai kei ta. Tapidaw nungtolte hangin innkuan kibuai nuam mahmah. Pawlpi khawng zong kibuai nuam mahmah. Mimal gam le lei zong kibuai nuam mahmah hi ei. Tua ciang nungtol mawk a cia pai in a ut lohna pi a Tarsis lamah tai in tembaw kisia dia hi ta. Vanteng khempeuh suah. A tawpna ciang na Pasian uh ko un a cih leh a nuai-ah amah ihmu hithiat. Kei ka biak a nungta Pasian, van le lei a bawlpa, Hebru mi ka hi ci lailai. Kei pen ka biak Pasian, nungta Pasian, kei hang hi mawk ahih ciang tui sungah hong khia un. Likkhia in tui sungah khia. Tui a tum phet lian ciang Topa in a kem ding khat sawl in, ngapi khat sawl in tua in va valh pah. Guai sun thum le zan thum bel hih ngapi gil sungah nuntakna ding thu om lo. Pasian in kem kei le maw? Guai ei zong Topa in hong kem kei le mate i nuntakna ding thu om thei lo pi. Pasian in hong kemna hangah lungdamna lianpi tak om mawk ahih ciangah ei pen Topa in hong kemkem, hong kem toto in tuni ciang dong i masuan tampi tak ciang Topa in hong vangvangsak lel. Anin bang ei a UN kikhak ci ta le mi hong tungtung, hong tungtung mai. Aina, Nasem kikhak cita le mi hong tungtung mai, kiman cita le mi hong tungtung mai. A sisi la tam ang hi. Nuam a sa la tam ang hi i gamah. Tua hi ciangah hih Jonah pen Topa in kemin cingcing mai. Guai, ken hih thangah peuhmah i ngei, nang le kei zong Topa in maw, i pialna loh dia hong cingcing hi ei. I sih loh nading khawngah hong cing hi ei. Buaina i ngah loh nading khawngah hong cing hi ei. Pasian in a tate pen cin cihtakin cing mawk hi ei. Nang le kei pen Topa cinna huang sungah haksatna om lo hi lo, buaina om lo hi lo, gentheihna om lo hi lo. Hi ta leh i biak Pasian a mite cing mawk hi ei. Sun thum le zan thum ngapi gil sungah laibu atpa khat in bang ci-in a thiam ciah thugenpa khat in, Jonah pen om thei lo, kipekpek dih leh ngapi gil sung pen nal puappuap dih hi ci maw. Hi phial ta leh zong tua takah ni thum le zan thum tawntung om cih pen Topa lo peuhmah hi thei lo. Aw Topa, keimah hi ei a khial. Na gam panin, na gam panin, na lampi pan pial kha mawk ing ei. Kei hangin teembaw tungah tuang mi tampi takte tuahsia in om uh. Van tampite sup in om ta. Topa aw, nang Nineveh khua lungdamna thugen dia kei hong sawl cina. Ahi zong lungdamna thugen ding ut lo in Tarsis lam ka tai bel Topa kei khial ing ei. Topa hong ko in, Sheol kam panin Topa ka galsap a, aman ka sapna aw hong za in. Guai, Topa khephungah a tung manmante lungdamna tawh kidim hi ei. Sheol kam sung panin Topa ka sam a, aman ka sapna hong za in, gupkhiatna ahih leh bel Topa ahi ci pah lian mawk hi ei. Pasian bekin hong gumsak, Pasian bekin hong gum thei, Topa bek hi gumna cih pen Jonah in ngapi gil sung a tawng pek pan phawk mawk hi ei. Guai, tuni sunin nang le kei maw Topa in hong kem den hi ei. Topa kepna huang sungah ki-om den hi maw. Haksa, buai, hi ta leh zong Topa kepna huang sungah ei pen Topa in kep cihtakah hong kem. Ngapi gil sung pan Sheol kam pan Topa ka sam a, aman ka sapna hong za in, hong dawng hi. Gupkhiatna ahih leh bel Topa kiang pan hong pai hi ci uh a. Pasian kammal limtakin na na ngai uh. Singlamteh tungah kikhai mi nih om in, a lai-ah Jesu kikhai. A nih vuah a nget uh kibang, a nih vuah a phuisam dan uh kibang ci mai ni. Jesu bel a suah a kipan a sih dong bel migilote kalah a om den khat ahih manin ah, a suah ding zong migilote mah in zong, a nuntak lai zong migilote mah in zong, a sih ciang zong tua bangmah migilote in ah a kikal a kikhai hi maw. Khatpa in ah hong paukhia, nang Pasian ta na hih leh singlamteh tung pan hong kumkhia inla, kihonkhia inla, ko zong honkhia in. Guai, a nget hi ahi pa. Nang pen Pasian tapa ci mawk ahih ciang, nang pen singlamteh tung pan kihonkhia inla, tua khit ciang ko zong honkhia in. Suahtak ding a ngen pa hi ahi pa zong. A yang a khat pa ta leuleu in bang ci, lawm, ei bel mikhial hi a, zan a angkawm hi hang, zan a guta hi hang, zan a tualthat hi hang. Ei bel singlamteh tungah i sih ding mah hi mawk. A yang i kikal a kikhai pa Pasian tapa mawhna nei lopi hi. Mawhna khat zong nei lo hi. Ei bel i mawhna tawh a si ding mah hi hang. Topa aw, na gam na tun ciang kei hong mangngilh ken. Halleluiah. Si ding laitak laitakah a kampau hi. Si ding kithawi laitakah a kampau hi. Topa aw, na gam na tun ciang kei hong mangngilh ken. Pa aw, nong pai kik ciang kei hong phawk in aw. Singlamteh phung a kikal a khaipa kiangah en phei a gen thu hi. Jesu in nang tawh Paradise ah tuni in i om ci mawk hi lo maw? Sanggam u le nau, tuni in vanzan huai mahmah hi. Laitak laitakah a gei a pan lunggim ken, lungkham ken. Nang tawh tuni in Paradise ah i om ta. Ama nget a le Topa nong pai kik ciang kei hong mangngilh ken ci hi lel. Tuni in bang hi mawk hiam i lunggimna, i haksatna, i buaina? Vangik puagim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna ka hong pia ding. Keimah hakkol zam unla kisuan kei tungah hong kisin ta un. Tua mipa in tuni in nang le kei hong sam den hi. Ngapi gil sung pan kiko ta leh Topa za hi. Sih dektak nangawn ah singlamteh tung pan na gam na tun ciang kei hong mangngilh ken a ci pan, Jesu in ah nang tawh Paradise ah i om hi ci mawk hi. Nu le pa, u le naute, tuni-in i lungkhamna Topa kiang ngah zan a khephung ah, Topa, kei hih bang ka hi. Pa aw, kei hih bang ka hi. Sem thei keng, bawl thei keng, hih thei keng, ne thei dawn thei keng, nang loin, Topa, ci-in. Lazarus te innkuan sungah Lazarus a sih zawh ni li pha khin mawk hi. Judah ngeina danin zong thawhkik theihna ding lampi om lo mawk hi. Hi taleh Jesu in hihte innkuan ah na sem nuam mawk hi. Tuni-in i buai sauvei kha mah inteh, i lungkham zong sauvei kha mah inteh, dah ken. Ei hong ompih nuam den khat om mawk hi. Lampi hong honsak nuam den khat om mawk hi. Hong mapih nuam den mi khat om mawk hi. Khat gen lai ni. Tapa taimangpa bel a pa kiang pan tai in, a gam ding teng ngen hi vaw. Judah mite in ah ngeina khat nei in, gam a pa dam lai-ah a lak ngeingei leh a pa a that hi, ci hi mawk hi. Tua ciang a pa sih khit bek cianga gam ama i letmat tawh kihawm phei bek. Tua hanga Hebru in a na genna tua hi ve. Mi khat in a sih khit ciangin gam luah ding a deihpa lai-in ciapteh in a koih leh, a laibawlpa a sih phot kisam hi ci. A laibawlpa a sih mateng kizang thei lo. Hebru lian 9 neu 16 ah. Tua ciang laibawl phot hi mawk. Tua ciang Judah te ngeina dan ah a gam a nget ngeingei leh a pa a that hi mawk. Hih tapa taimang pan, Pa aw, ka gam ding hong pia in, ko unau nih bek hong hawmsak in. Khuapi lamah taimang, a tomin gen leng i theihsa ahih manin, a tawpna ciangah sum teng khempeuh zang mang ahih ciang sum nei leng bel maw guai, mi nung it hanhan hi ei. No zong tua ci ding, ei zong tua ci mah. Sum nei leng maw, lam kipial baih mahmah. Nei kei leng inn kitung baih mahmah. I paina zong tang mahmah lel sum nei kei leng. Ip sungah sum tawm om peuh leh lam gei khawng kian in maw, i zi ta khawng zong kiphawk manpha lo hi vaw. Kipial baih peuhmah hi ei, nu le pate tuni-in. Numeite bang vakin sum omna leh kisam lopi khawng nik va lei, puan va lei. Pasalte khawng va leh kisam lopi khawng gilvahna ding leh hi khol lo. I zi tate la puak thei leh hi khol lo. Sum nei kei leng ip sungah sum om kei leh i paina tang mahmah in, inn kitung baih mahmah hi vaw. Ken tua thupi sa peuhmah hi ngei. A sum nei lo pen tam puak lo ding cihna, inn a koih phitphet lel ding cihna in, tam pua leng maw lam kipial baih mahmah. Adam le Eva pen guaktang a om laitak Topa hawhawh in, Topan ompihpih in, puan a silh ciang Topan taisan hi vaw. Guai, bangmah nei khol kei leng Pasian in pong ompih tawh kibang mawk hi ei. Bangmah theih lo ciang Topa aw, Topa aw ci-in koko mawk hi ciang Topan eite hong omkhawm den na na hi mawk. Puansilh khawng hoih pian peuh leh i mitha dan hong tuam in, i om dan hong tuam in mate, Pasian ei kiang pan na tai khiakhia na na hi mawk. Adam le Eva te bangmah neih loh laitak Eden huan sungah Adam tawh kikhawl, Eva tawh kikhawl in phatna la sa, lungdamna biakpiakna na na nei den uh. Puan a neih khit ciang leh Topan taisan mawk hi. Tapa taimang pan ah sum le pai tampi tak khuapi sungah zang mang in, a tawpna ciangah vok an, vok kuang, vok cing ding mihaute kiang va pai in sum va tha lo hi vaw. Begapte duhgawh ci hi mawk ahih ciang hih mihaupa zong lungsim hoih lo khat hi dia, tua a silapa bangmah pia nuam lo hi mai ding hi. Ahih kei leh mihaute khut sung pan khangkhia ciang zong thadah hi mai ding hi. A vok khawng zong hoih taka an pia lo zong hi thei mai ding. Ahi na, tua khawng a mihaupa na muh cianga a bangmah pia nuam lo begap khawng hih mipa in duhgawh zong hi mai ding. E, bang dia kei banga ta mawk ka hia, ka pa inn sungah omna tampi tak om. Nasemte khamval tampi tak om e. Kei tho in ciah ning ei ci-in vok kuang gei pana ung thokhia in ung ciah ciang, guai, thupi ka sak bel maw, a pa in ah a neihsa teng tai, a neihsa teng tawh paikhia hi ta leh ka ta cik ciang ciah ding hiam ci-in a gal et den ci hi vaw. Ei maw Pasian tate kihi in maw, i pianthak ciang Pasian ta kihi lo hi ei. I pianthak ma pek a kipan Pasian ta hi hang ei. Cik ciang hong ciah ding, cik ciang hong pai ding ci-a Topa in hong sap den mite hi hang ei. Tua hi ciah hih tapa taimangpa a pan gah let den kei. Judahte ngeina dan nu le pate a vang nuam lote, nu le pate a hamsiatte a hamsiat hi mawk ahih ciang, tua tapa taimangpa pen a sanggam dangte in a behphungte in muh leh a gal muh ciang suang tawh deng lum ding. Tua pen a sih ding lau ahih ciang a pan a gah let den mawk. Gah let den mawk ahih ciang ni khat, nitak khat hong ciah in, guai, i pate in, i nute in, naupang hi ta leng zong i tate kahna aw kithei hi ve aw. Ei, tua ka tapa hi ve, ka tanu hi ve ci-in kidelh hi ei. A kah aw kiza in kithei in i bil a kithei mawk hi. Hih tapa taimangpa a pan a gah let phet a, a ta hi cih thei. I mitkha luai den pen i pipuan silh dan khat a luai den ahih ciang a, a sam pen phiah mahmah in thangkho sut bang dahdah, a sam pen i khiat zawh lo a om kei dih bang. Tedim a mah khen la te dan a i puan nin mahmah ding hi mai. Tua bang dan a ciah ta leh hih tapa taimang a pan a a mel thei mawk hi. Nang le kei tuni-in Topa in hih zia hong thei mawk hi ei. Tel cih takah hong tel mawk hi ei. Thei cih takah hong thei mawk ahih ciang, a gal a mual pan a a ciah a muh phet lian a, a pan delh in ngawng kawi pah lian, pom cip lian. Kuaman that thei lo. Ka ta a si hong ci hi. Kuaman bangmah a tungah bawl kei un a cihna hi mawk hi. Kei ngaihsutna tawmah a pa tawh a kimuh phet ciang a nuai a khuk dindin, Pa aw, ka mawhna hong maisak in, ka khelhna hong maisak in. Kei mi mawh hing, mi khial hing, na ta cih ding zong kilawm keng. Nang a inn sungah om ding zong kilawm keng, na nasemte, nasem khat in kei hong koih in. A pa in ah, ka ta, na sum koi ah va zang mang na hia? Kua teng tawh kikhawl hia, koi teng ah va vak na hia? Koi ah va zin na hia? Na paina koi teng hiam, sum hi zahtak kong puaksak. Tu-in na sum zatna teng a sa-in hong pia uh. A pa in bangmah dong lo hi. Guai, thupi sang ei tua. Na sum zatna la cih dong tuan kei. Na puansilh teng koi ah cih la dong tuan kei. Kua teng tawh kikhawl na hiam cih la dong tuan kei. Itna nei pan sang hi mawk hi ei. Itna nei pan maisak hi mawk hi ei. A sem thei lo pa in a ciah in, a sem thei pan maisak hi mawk hi ei. Nang le kei zong tua bangmah hi mawk. Bang dang zong gen nai lo, bawng a thau pen hong la un. Zungbu a hoih pen hong la un. Puan a hoih pen hong la un. Khedap a hoih pen hong la un ci hi mawk hi. Guai, a mawhna zong, a khelhna zong dong tuan se kei. A sam phiah nemnam ta leh a phiah teng a man a khup let ding a pan thei mawk. A ci nin mahmah ta leh a ci nin teng a silh siangsa leh a man thei mawk. Puan hoih pen hong la un ci a ciah puan kang tawh zen hi pah. Khedap hoih pen hong la un ci-in a khe gawng mahmah ta leh a khedap in selcip mawk. A khutte gawng mahmah ta leh a puan in selcip mawk. Bawng ko ding, lungdam ko ding, phatna la sa ding, lam thei lo pa hong lam ta, a diang thei lo pa hong diang ta, vokkuang gei-ah om namsiapa hong lam ta, kuaman zong phamawhsa tuan lo. Nang zu khamkham namsiapa zong ci se lo. Phatna la sa lel mawk ahih ciah a pa inn sungah. Nang le kei pen tua bang dan hi Topa. Hong muh dan, hong et dan, hong letkhan dan tua bang lian mawk hi. Bangmah hih thei lo laitakin a hih thei pan ei hong tuam hi va. I sep thei lo laitak a sem thei pan ei hong tuam hi ei. I pai thei lo laitak a pai thei pan ei tha hong guan hi ei. Tua ciah tapa taimangpa bangmah sem thei kei ta leh a pa kiang a tun ciang a pan bangmah dong se lo. Bawng thau pen, puan hoih pen, zungbu hoih pen, khedap hoih pen hong la hi a, pawi bawl ding ka ta a si hi ci mawk hi. Tuni zingsangin bang hi mawk hiam? Ngapi gil sung pan Topa ko in, Topa na sapna aw za hi. Vokkuang gei pan Topa lam ngai in ah ka pa kiang ka ciah ding ci. Topa na ngaihsutna thei in a pa kiang a tun ciang bangmah pulak man lo in bawng thau pen ko ding. Puan hoih pen hong la un, khedap hoih pen hong la un. Sil zong sil man kei teh a pan. A khelhna mawhna teng khempeuh tua puan in khuh mang mawk hi ei. A khedap in tuam mang mawk hi, a bom in tuam mang mawk hi ei. A sam teng khempeuh a vek a tuam mang mawk hi ei. Topa kiang na zot ngeingei leh hong maisak pa ready a om ta. I sep theih khat zong om kei, bawl theih khat zong om kei. Pasian mai-ah i cinna khat zong om kei. A iang a cingsak pan ei a dianna hong sem zel mawk hi. Ya, zong gen den ing, zong tha ka mah ngah mahmah khat om hi. Mizote Lalnunsang hi a cih, Vanlalnunsang. Amah i teci panna ka ngaih ciangah tha ngah mahmah. Hih takah zong khatvei kong gen khin diam ah. Topa, ka meibil uh bel beita hong pia in. Ka antang ding uh zing ciang beita hong pia in. Ka sathau uh, ka naupangte sangkah nading, tuition fee ding, admission fee ding. A tua zong cing lo lai, ka inn sap ding uh. Thu bangtan ngen cih thei khang, aman thu ka ngen ngen, zan thapai thu ka ngen leh Topa in hong dawng in. Sangte hai lua teh. A bang dia ngetthawh thu hong ngen na hia? Bang dia nang sum hong pia in ci, bang dia antang hong pia in ci. Bang dia nang sathau hong pia in, ka tate tuition man, ka inn sap man ci. Ka meibil bang e ci, nung nget tam lua. Tua a neipa hong nei lel ve hong ci hi ci hi maw. Guai, ken bel ngetthawh thu a ngen kei mawk hi ciangah maw, Topa in hong pia thei lo hi. Amah i neihsuk ziau dih hi mawk in maw. Amah nei leng amah pen hauhna tawh kidim a, damna tawh kidim a. Halleluiah. Halleluiah. Vangliatna tawh kidim lai mawk hi ve. Hauhna tawh kidim pa, maisakna tawh kidim pa, hauhna tawh damna tawh kidim pa. Tua hong nei lel ve hong cin. Aw Topa, kei hai lua ing ei, hong maisak aw. Ka kilumkhuk in, ka khitui a luang in, ka kap kei in. Topa in hong sik in, Jehovah Jireh hi zel mai. Naupang tampi tak tun kem in ah, Pasian lungdamna thu gen in vak ziahziah. Tuni in ah singlamteh tawh si dek a a om laitakin Pasian in nang tawh Paradise ah i om hi ci mawk hi. Tuni in bang hi mawk hiam i masuan ah? Bang hi mawk hiam tuni in? Topa in nang le kei pen tuni in thupha hong pia nuam lua. I lampi zong honsak nuam lua. I hih bangin Topa mai-ah i pai ding zong Topa in hong deih lua. Khat gen lai ni. Johan a lian 8na sungah a kizuak numei khat pen pasal tawh a mawh laitak man uh. Farisaite le laitheite in bel mi mawhna bekbek zong mawk ahih ciang, ko khat veivei siate in zong tua bang dan ka lungsim uh om dekdek mawk hi ei. I pawlpi mite tua thunget hat deuh, tua piakkhiatna hat deuh, tua antan thunget hat deuh, tuate in an hong vang nuam deuh ci khawng bel kituattuat kha lai zang hi ua, ka lungsim a hoih loh dan. Tua bang dan ahi Farisaite le laitheite in ahi numeinu pen zon cih takah zong hi mai dih hi. A vakvak vua le vak khat zong hi na ve hi upate pawl. Lamgei a mu in va man in ah Jesu kiang va tun ta. A Jesu bel bilbel zingsang a pai in ah biakinn ah thu ngen mawk ahih ciang, a dang teng khempeuh a ciah khit dikdek ciang, a Jesu pen pusuak in biakinn gei-ah, biakinn kongmai-ah tu hih numeinu pen a muh ciang, Farisaite hong dingto in, "Ei sia aw, hiah ko mi khat man hi ung. Bang gen hiam cih leh pasal tawh a mawh laitak man kha mawk kei uh ciang, Mosi thukham in ahih leh bel suangte den lup ding," ci lel hi. Guai, hih nu a maizum dan ding kigen thei lo hi. Khelhna mawhna neih laitak a mat uh hi mawk ahih ciang, a mante zong en ngam lo dih hi. A Jesu kiang tun lailai hi mawk ahih ciang, Jesu pen tua laitak mawhna maisak te, ke damsak te, Pasian tapa ciang mun khempeuh kigen dih ahih ciang, tua gei va tun lailai ciang hih mipa, hih minu i a mi thah ding ngaihsun leng ki-en ngam lo dih hi. Amah zong hak ngam lo ding. A hang bang hiam cih leh hih pan zong kei pen tei a si in, ung bangci dia, thu hong khen mawk le suang tawh den lup ding hi mawk ahih ciang ka sih ding, a hun ding a kigen thei lo. Tua leh no bangci ngaihsun na hi uh hiam? Leilam a lai a at a ci. Lai Siangtho in bel gen kei na ven, ken ka ngaihsutna mawkmawk ah, Jesu in ah a pasal e ci dih hi. No tua bang a mawh laitak man na hi uh leh a pasal e. Gen to lai ding, tua pasal om lopi no na mawh nei hi in ah khial hi in, nung kaih mawk a khiatna om kei, ci lai dih hi. I Lai Siangtho in bel gen lo maw. A hang bang hiam cih leh Judah mite numei pen a neu et mahmah hun uh ahih mawk ciang a, a pasal khah in a numei man se. Jesu in tua deih dek lo. Hoihsa dek lo. A pasal e ci tiltel deuh. Note lakah mawh nei pen un man, deng vua le a cih ciang, a lian pen a kipan khat khit khat pusuak in, a neu pen na dongah pusuak hi ci bang. A etto kik le a dang mu nawn lo. Nang kuaman thu hong khen lo maw a cih leh hong khen kei ci. Si dinga Jesu mai a kitun hi. Suang tawh denlup dinga Jesu mai a kitun hi. A gam upa ding un zong a suahtaksak zawh loh mikhialnu hi. A nu le a pa in zong a suahtaksak zawh loh mikhialnu hi mawk hi. Taya tu ciu ka thahte zong a suahtaksak zawh loh upadi danin tua le mikhialnu hi mawk hi. Suang tawh denlup ding ci hi mawk ahih ciang. Hi ta le zong tua nu maw Jesu khephung a tun tak ciang suakta hi ei. Halleluiah! Halleluiah! Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Guai tunin maw Topa khephung na tun man naknak le na van hong zang ding. Tua ciang Jesu in bang ci? Note mawhsak dinga hong pai ka hi kei. Note thukhen dinga hong pai ka hi kei. Note mawhna maisak nuntakna kicing taktak a pia dinga hong pai ka hi ci. Jesu khephung i tun man naknak le i suakta dinga, i dam dinga, i thokik dinga. Halleluiah. Tua ciang Lazar pen a sih zawh ni li pha ta leh Mary hong pai in Jesu khe bulah hong bok in, Sia aw, nang om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi ven. Nang bang dia tutan ve hong zekai ci-a a gen khit phet le koi a vui na hi uh hiam? A kivuina va pai in. Jesu hanah va pai uh in. Jesu, tua Lazarus hanah va pai in. A sih zawh ni li pha ta se leh Jesu in a han kong hong la, Lazarus hong tho vo. A puante lakhia vo, phelkhia vo. A sih zawh ni li pha Jesu tawh a kimuh ciang thokik hi. Na sum na baihna zong sauvei kha mah inteh. Na ong mian lo zong sauvei kha mah inteh. Na lawhcin lo zong kum tampi tak pha mah inteh. Sum le pai kitangsam zong kum tampi tak pha mah inteh. Tulai ei gam danin ci leng UN card i neih zong kum tampi tak pha mah inteh. Jesu khephung a na khempeuh om hi ei. Thawhkikna la om ei. Maisakna la om ei. Damna la om ei, suahtakna la om mawk ei. Tua hi ciang Nahum in Topa hoih lungkham hun in hong uh a, amah a beel mite mi lungdam ahi. Israel mite Kanaan gam a zat uh ciang, Kanaan gam a bukna khuapi guk koih uh. A koih ciang theih lopi a mi khat a thah khak le va tai ding tua bukna. Mi khat gan a thah khak le va tai ding tua bukna mun a khua a tun man naknak leh tualthat hi ta leh, na gu hi ta leh, ahih kei leh angkawm hi ta leh, bang hi ta leh, tua takah siampite in kem a siampipa a sih matan dong tua om. A kim a pangte in zong that thei lo. A gukna nate in zong a thahna mite hong that kik thei lo, tua bucip mawk ahih ciang. Tua mah bangah tuni-in i bukna ding Jesu hi mawk hi. Jesu sua bu ding hi hang ei. Tua ciang hih Mary in bang ci, a lungkham laitak, sihna a tuah laitak, haksatna a tuah laitak, Jesu khephungah, Sia aw, nang om hi lecin ka sanggampa uh si lo ding hi ven, ci. Tuni-in amah tawh ankuang umkhopna i neih dingte i damna ding hi. Nopna i ngahna ding hi. Ei sawl zong hi kei. Ei kipiak zawh zong hi kei. Amah mah ei tawh kilemna ding a hong piak hi. Nopna i ngahna ding a hong piak hi mawk hi. Tua ciang tuni-in Jesu khephungah i lungdamna zong ko ni. I nopna zong ko ni. I dahna zong ko ni. I haksatna zong ko ni. Tua ciang van gik pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna ka hong pia ding hi. Lungsim kitamzante a damsak ding hi. Sala a kimante tungah suahtakna a pia ding hi. A kikhum mite ading thongkong a hong ding hi. Zion ah a dahte, a lungkham mite phatna la a sak theih nadingin ci mawk hi. Jesu hong paina a hi mawk hi. Nu le pa, u le naute, tuni sunin Topa tawh ankuang umkhawm ding hi a, i dam nading hi. A kikhak khempeuh zong a kihonkhiat nading hi. A kihen khempeuh zong a kiphelkhiat nading hi. Ei sep zong hi kei, ei kalh zong hi kei, amah mah in hong vaihawm hi. Hehpihna i cih pen tua hi. Tua ciang tuni-in bang hiam, Jesu khe pungah bok ni. Jesu mai-ah bok ni. Topa in i lunghimawhna thei, i haksatna thei, i lunggimna, i khitui luanna a thei Topa hi. Tua Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Ni li pha khin ta leh tho kik mawk hi. Sun thum le zan thum pha ta leh paikhia mawk hi. Topa kiang i zot man naknak leh Topa in a sisate hong tho kik ding a, i supsate i ngah kik ding a, zah sagih. Haksatna i tuahna khempeuh Topa in nopna tawh hong bawlsak ding hi mawk ahih ciang, tuni zingsangin Topa in van gik pua gim mite ka kiang hong pai un, tawldamna ka hong pia ding. Keima hakkol zamin kisuan, kei tungah kisin un. Topa khe phungah zuanin ama mai-ah i om ding cih Topa in i tan ciatah thakin thupha hong piaksak ta hen.